ngailut umtah nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, nungah gollhang, chuteng le online a hijongle tunia Pathen in eilungset nau le athupeh subulhit thei a mi jat dam a eikoi jiuvin, amasapen pen in damna eipeu Pathen ithangvah uvin. Tunia Pakai maicham hin bel ho jouse, online a hen lang, mun dang dang a hijongle, alungthim honga, hiche langa lungthim do jing keiya, alungthim adona chung chuna, tunia atahsa, ahinkho aphat, chulai a hin pea, hung kalsong ho, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa min in ngailut salam kahin bol uve. Tulai hi World Cup lai hi ti chu hetsoh kei u ahin. Kum li dan seh a lhung World Cup sunga champion hina dinga agam agam a bolpeh them jouse kilhen lhah a bolpeh jing lai tah chu ahin. 86 kum a chun World Cup hi kana vetna amasapen ana hin. Lou bol lai tah, changphu khoh lai tah, dalha a jan a, tulai phat tabang mama hin. Jan kitou khovah a, ahivanga natoh toh kikop ma ana ve lunglut tah a, ana ve khat na chu kana pan ahin. Jan lah, tulai jeng in jong atamjo a imu chim lou i um diu katahsan in. Jan lah a kichemte ho jong chu vetnom um lheh jeng in. Ahivang chun tuni in neipan phat nan man de tile, yani Doctor Hegin thusei ho, chuteng le khulanga kona kahung masanga kalunggel kangaito ho hi hung kisukhom khom in. Jan lah chu kavet nom lheh vanga chu common room a ka inkoten aveuvin. Kei chu room langa kavet nom lheh vanga chu tunia i hung kimanchah ding ho hi lunggil tah a, World Cup ngol louva, World Cup ve thanop, kathanop dan chu kisei le topic khat lhing ding ahi na. Ahivanga tunia hi kavetna hile, Pathen in eipeh ho, eithupeh ho hi kavetna hile, kum li ding seh seh a championship a dinga eikikou u hilou ahi. Khang 10 sunga aching pen ding, athem pen ding, ahaosa pen dinga Pathen eikou u ahin. Galkap ding sanga World Cup ding khohsah jo. A fans ho jeh a kina a, ahilouva hile sum le pai jat chom. Hiche lang thu ahi tuni a hi. Hiche lang thu ahi tuni a hi hung kimanchah diu kahin deisah in, kimanchah diu kahin deisah in. Tunia taona a igeldoh diu le Pathen thu a taona a ihung lutna diuva kahin deisah chu ipi ham tile, Nehemiah taona a ihung lutna diuva kahin deisah chu ipi ham tile, Nehemiah bung 1 le bung 2 sung hi chomcha a iga vet diuvin, ivet khom diu kahin deisah in ahi. Bulpi chim tasa, sah phat dinga. Pathen in tu chunga jong eiho a ding hin taona kiti hi Pathen in tao khom ding Pathen eikou khom uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Galkap khom ding eikou leu, akap theilou kitam intin, lasa khom ding eikou leu, asa theilou kitam intin, thusei dingin eikikou le thusei theilou kitam inte. Alam dingin eikikou le alam theilou kitam inte. Hinlah Pathen hingjing hatchungnung Pathen in mitcho hon jong abol thei, elbai hon jong abol thei, tehsen jong abol thei, lengpan jong, sappan jong, aching in jong, athem in jong, chapang apeng lha, apao thei a pat a, athi kon chan geiya, alaichat dot dot geiya bol thei chu taona hi ahi. Mi jouse bol thei bol dinga Pathen eideisah jiuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tunin ibolmo bol dingin Pathen eikou pouve ti hi khatna a igeldoh diuvin ikideisah uvin ahi. Ithuphon uva chun, Na nampi diuva, na tao na tai lou, nahon bol thei ding imacha dang na nei pouve ati. Hiche laiya taokhom ho taona jal a Pathen hin i nampiu ma ahin hei ding ahi. Ahin ma hei ding hi tahsa le lhagao akop tua ahin hei got ahi. Hia chu tunia Pathen in nampi a dinga i bol thei pen u taona hi asangpen a alah a, tuni chan geiya i tao thei jiuvin jong Pathen i thangvah uvin ahi. Mi tampi hin chulaiya hi gaothu nungjui ham tia gelgel nalai umin. Vision, kei khat koiham khat in vision asei a, vision kijui jong ahipon. Khat in gao abol a, agao thusei chu kijui jong ahipon. Ahilou khat in idea hoitah a share a, hiche chu hoi le pha kisa kijui jong ahipon. Ahilou ahile Pathen in vannoi a dinga ahin peh tasa, vannoi pumpi a dinga peh, hiche Bible theng mun hoi laitah, eiho a dinga context a kitoh laitah khat kisimdoh a, hichea kona chu nampi taona kikou jong ahipon. Tuna i bol pen tah u chu ipi ham tia ahile, Pathen amatah a lhagao a eihung vil u ahi. Koi vision kijui a, koi gao kijui ahipon. Amatah in a-o a eihung vil uva, kum 3 sung eivil uva, hichea chu kivaipoh ahiu ahin. Tunia hi sopi le naote ho, Nehemiah kageldoh tengle, jan lhang chu ka imut vah thei jilou hi. Kalungthim kakap kap jeng jin. Tuna jong thuphon hi ile le anom lheh jengin, nuina ngen le kipana ngen jeng chu ahi. Tuni hin chilang le ding chu aphatho nan. Kalungthim a um tinten chu ipi ham tia ahile, eiho Pathen in nanam u machalna dinga hiche lai taona a hi angap ta ahile, tuna itaonau hi alu, athuh jep langa itao a pha hilom ti hi kaseidoh nom e. Bible chang mun khat hin sim ta dinge. Nehemiah bung 1 sung chang 4na pan hin sim ta dinge. Hiche athusei ho hi kajahdoh phat in, kei jong kataovin, kakap pai jin, ni sot tah kalung hemhem jenge. Chuin kei jong an kangol ngol jengin, van Pathen angsunga katao tao jenge. Kataona kasei tai. Vo Pakai, van Pathen, loupi tah le tijat um tah Pathen, ama ngailua athupeh chengse nitte dinga kitepna nit jing jenga, long louhela lungset ji nahi. Nabilkol hin sungin lang namit teni hin hasah temin, nasohpa keima tua nangma angsunga nasohte Israel chate dinga asun ajana kataova, nangma douva Israel chaten abol u hiche achonset jouseu kaphonpeh hi ngaitemin, adih mongin ken jong ka inkote jong kachonse tauve. Pathen in simnau phatthei boh piu hen. Tulai a hin Nehemiah context a isei diu hihen lang hile, ihetsau ahin, amasan halkhat thumakai tabang kana seiyin, Israel te hi Pathen in theocracy tia vai ana homkhum u chu ahi. Avaihomkhum nau hi ana dei pouvin, leng ana kilhen uvin, chuche chu monarchy, theocratic monarchy, lengte toh Pathen le mihem direct a kihou, ana kivaihom nauva kona, leng hung kijep ma, leng toh Pathen toh Israel mite ana kipuikhom u. Phat khat laiyin, lenggam khat chu lenggam ni hung kiso uvin. Lenggam ni hung kiso phat u chun, Pathen in leng, sah langa leng, lhang langa leng, amite, chuteng le Pathen vai ahin hom dan hi, hiti hin, ahung cheh chao tauvin ahile. Leng helou ahung tam, Pathen helou tam phat in agam u kaimang in um tan, soh le kol in kaimang in um tauvin ahi. Hia chu Assyria le Babylon thu jong in ipha uvin. Hiche ahung kichai a chun Nehemiah phat na hin Pathen in Jerusalem sapha kit dingin ahin kou tan. Tuna eiho context a ilah nom u chu ipi ham ti ahile, Pathen in inampiu kitundoh ding chu chulai nangho taona jal ahi ati. Nehemiah kona ilahdoh nom u chu ipi ham ti ahile, Jerusalem kulpi suhchimsa, sahphatna dinga hi aman ipi bol ham tile tao ahi. Taona kahin sim sunga chun ipi aboldoh um ham ti ahile, kakap, kap, kap jenge ti chu. Tunia chulai a eihon ibol thei pen ijat le nam a itao sese lou, ikanau, imitlhiu chu ipi thei u sopite ho. Pathen in tuna hiche laiya taona jal a kona nampi tundoh ding ti ahile, nomtah a ivahchoi uva Pathen ithangvah u chu aphanan, tunia hi alut thu jep ma. Tao hon inei pen u chu imitlhiu ahi. Pakai, nikho hijat, kum 1000 le ni 41 kitao ta ahi, iti dan a nampi hi chimlha lou lai ham ti hi kakigel teng le kakioimo ji chu kei. Jani Doctor Hegin in kabol thei pen kasam kahoi ahi ti chu. Na, a comfort zone chu adalhah chu. Tuna eihon chulai itao uva, ivahchoi uva, hallelujah isam u chu aphanai. Ahile tunia hi abana ibol be thei u ipi ham. Niseh a taona hung u chu aphanai. Tuna imitlhi uva Pathen ikou uva, He Pa, ipi ti hitam. Ni ijat katao tauvin, ipi ham a result, He Pa, tia Pathen idoh diu hi. Tuna hi kalungthim a heavy tah a kalah ahi. Sopite ho. WhatsApp la, Facebook la, YouTube ho sem doldol a nampi kitungdoh ding hilou pi chu. Nehemiah hin ipi bol ham, tao a kap ahi. Nampi kitundoh na dinga tao ho kidem thei chu ipi ibol nau ham kit kahet thei lou ahi. Mi seikhel lailai ihol lele uva, mi sahkhel lailai ihol lele uva chu nampi kitungdoh dinga ingaito u ham? Ibol be uva ahile thuphongpa toh ikito diu ahi sopite ho. Ito diu hi akihet jeh a hi kipuna kisei hi. Tuchan geiya khangdoh thei louva hinkho iman u hi kagel le kapohnat e. Bol ding toh ding neilou kihilou ahi. Nampi a dinga iumna kona hilang genthei tah a hung kihung ji. Ahivanga, nampi kitundoh dinga chu ipi bol ngai ham ti pa hi ihet thei lou ham? Nehemiah hi ivet na hile, tao tao jing. Bung 2 lang khun jou lang len simdoh diu hi. Kap puma tao tao jing. Anam mite, ka insung mite, Israel chate achonset ne Pathen koma ngaidam athumpi. Tuna jong WhatsApp la ivet na, ahilou le thil dang dang ho ivet na hile, inampi ikidoi naisa hih lai uve sopite ho. Ilung u atah bet jeng nalai e. Tuna vang hi Pathen chu u te kati e. Pathen ivahchoi chu aphanai, tuna hi ilungsung ibohkeh diuva kadei hi sopite ho. Ni 1000 val kitao ta iti dan a, houlha chu lungthim keh lou lai ham? Eiho na kikhol khamset na kalah hi kei vangin. Achuti lou ahile Pathen tuni ka pastor hi nang ladoh in. Imacha pachom lou hi. Hilai pastor kia pastor ho kakoulut jou lou le. Phachom lou hi. Tunia hi sopi le naote ho. Minu khat nia, na minu chan khat in itaonau jal a hung thei louva adam thei a. Pastor khat nia, pastor adam thei a le, ikikhol kham e kati. Mipa khat hija, mipa kitao jinga, mipan chelanga adem theina lai ahile. Tunin Pathen koma kiphin u te kati. Mosi hinkho i vetna ahile. Mosi in alamkai hina, amite a ding hi ahetchen in. Pakai. Israel nampi sunga jong kitoh chan hin Pathen ana hol ji pouvin, Mosi in ahetchen in, Mosi in Pathen amanchahna laitah hi Pathen anga ana polut in. Pakai, kamite achonsetnau hi nangaidam lou ding ahile, vana kamin jong notmang in ati. Israel te soh in kaimang in um uvin. Navahchoi la sauvin, tin atem uvin. Mi gam a kasohchan nauva nangma la iti kasah diu ham? How can we sing the Lord's songs in a stranger land? Mite gam a kagenthei nauva iti Pathen kavahchoi diu ham, ati. Tuna Pathen ivahchoi hi adihpoi kati ahipon. Hepa, chulai ni 1000 val kipah thu, hallelujah kasam uvin. Ipi ti dan a gal a banban a um bebe jeng ham? Alungtah a um nalai jiu ahi. Alungtah ho lung kilhapna ding chu eiho khut a um ahi. Pakai, chutia kataonau ni 1000 val chu kitao ta a, kataonau hi nam pumpi aho khah lou lai ahile Pakai ipi ham kabol be diu, ipi ham Pathen dong ute kati. Niseh a vahchoi a Pathen thu isei jong chu aphanai. Pakai, tunia hi, tunin houlhacha ho sese jong kigel ute kati. Haosa hung pang kha jong kigel ute. Minu mipa koi hijongle, tuna jong Pathen, hiche laiya kum, akum alhalutna ni 1000 val hung kitao ta a, nangma lhacha hon atahsan thei lou uva ahile ipi ham? Pastor kahi lou ipi a phatchom ham Pakai lamang jengin. Imachan, imacha ding katipoi Pakai. Amite ho nangma o ajahna lou hi ahile ipi a phatchom ham? Title chu ipi a phatchom ham? Imacha phatchom lou ipi ve Pathen. Pathen koma kiselhah diu kadeisah. World Vision founder Pastor Bob Pierce in ana sei chu, "Let my heart be broken to break the heart of the Lord," ati chu. Vannoi leiset vision a Pathen hahsa genthei ho hi isasah le Pathen kisasah ahi tia World Vision ana phutdoh pa chun ipi ana sei em tile, "Let my heart be broken to break the heart of the Lord," ati chu. Pakai lungchang sukeh thei khop in kalungchang keh jeng hen ati chu. Tuna Pathen lungchang ikhoi keh na diu hi Pathen eiho Atao ho lungchang akeng ahi sopite ho. Eiho jong ilut thu jep diuvin ikitem nom uvin ahi. Tuna itaonau tha a kona hi Pathen in na atoh ji ahin. Hiche langa atahsan lou, adem thei uma gal a tulum nalai le, it's a big challenge for us. Eiho a dinga kikhol khamset hi. Jan hi Doctor Hegin in, thilsoh ding nisa van naveuvin, thilsoh ding nasei jin lhung ji hilou ham? Tulai thilsoh a kona itin het thei lou ham ti jan hi ngaitah in houlimna nei jin ahi. Tuna jong gal a tol, aban ban a peng, peng, peng jeng jong hi, eiho a dinga challenging hi chu sopite ho. Pathen ahung lou ho khut a khu akoi ahipon, atahsan lou ho khut a khu akoi ahipon. Hilai eiho atahsan ho khut a koi ahi. Itaonau jal a, meibol, muthim ho chu hung kiho ho ahin. Natao hat louva, nampi hinkho akhah vah louva ahile, gal dang jong pensah mo kahi ham ati ahi. Hijeh chun tuna eiho atao mai mai a ihung pau hi, sopi le naote ho. Ikigel phat uva hiche sanga lut thu jep a itao diu hi ikideisah u ahi. Ajeh chu ahung lou ho khut a um ahi tapon, eiho atao ho khut a um ahi. Kageldoh ji tengle kapohnat ji chu. Hijeh chun tunia hi ibol thei pen chu let my heart be broken. Hepa, tunia hi minu khat kahin chulai katao jingin, ahivangin ipi ti dan a kaminu chanpi jan ham khat in bazar sung iche le koima thuphon hepha jong umpon, gal hepha jong umpon. Ama nopsah neh le ama neh le chah kiholna chu hinkho jan khang gei gei a kipei a. Inampiu gentheina jong hephalou, taona kimang jong hephalou, thuphon jong hephalou mi dimset jeng ivetna hile pohnat um ji ahi. Eiho ikikhop u chu apha nai, hijongle Pathen eikou hi nampi ahin. Pakai, tunia hi ipi ham Hepa? Kaboldoh u hi pha hinam, ichan gei hinam? Vo Pakai, tunia hi hiche lai muna pastor tia kadina, pastor tampi nangma o ja thei louva ahile, what benefit do I gain? Ipi phatchomna um am ka Pathen, tia Pathen koma ikiphin diu hi kadeisah ahi. Hichun tuhin gol khat in taona ana mang u hitin. Nampi anga Pathen, Pathen anga nampi a ding ngaidam ithum diu ahi. Pakai, kei lhinlel jeh hinte. Mosi banga Hepa, kei lhinlel jeh hinte. Katao dan kakhel hung ngai inte, tia hop lentah a, Hepa, nampi lhahsamna hi ngaidam ithum diu ahi sopite ho. Khat suhkhel jong chu, tunia eiho lhahsam jeh jong hithei ahi. Chang at laiya no kichol thei nahi pouve ti hi Pathen ahi. Tuna chang iha at louva, ichang at dan u jong hi, ikhut isuhgang louva, kilungset a i-at louva ahile, sopite, ichang at lou hi, ikiat, tampi kiatdoh lou diu ahi. Changpang sunga lutupna dinga mopo ho chu chang at ho chu ahitai. Lou hung kon lou ho khut a um lou ahi. Tuna niseh a lou kon eiho khut a um ahi. Pakai, nampi chang iti katoh jou diu ham Pakai, tiu hitin. Tunin eiho ding mangsen taona mang ute kati. Pastor hiu le Hepa, ka pastor hina, evangelist hiu le ka evangelist kahina, Pakai. Hichea hi mi tampin phatchomna neilou uva ahile ipi a pang ding ham. Minu mipa, la lamkai, thusei vaibol a, ahilou uva ahile, nungah chapang hijongle Pakai. Tuna hi o, nang hichan gei phatthei neiboh hin, no, kum thum val kahin jui tauvin. Ahile, keiho seh seh hi Pakai, phat ihinam. Tunia hin Pakai, hoilai kaphah u hitam. Nampin tunia YouTube ma kidem dem jeng nalai. WhatsApp la ahilou uva ahile jat chom chom a nampi hi kinuisat nalai. WhatsApp ho jong kavet ngam lou, tama tampi tah chu group ho jong hi. GMFDI hung kiphah popo le, in ban kive ngam lou hi Pathen iti thoh ding tam. Hiche ho kangaito ji tengle, Jesu Christa in cross a kikhetbeh laiya, Hepa ngaidam in. Abol u ahet lou ahi ti banga. Tuna ihet lou u ahin. Nampi tungdoh ding pa eiho ingailu pau. Ipi dinga hiche laiya hi kibulphu ham ti hi. Houlicha tampi jong hin ahethem thei pon. Vannoi a dinga kapeh thu, hiche jong hi keiman kapeh ahi, anti phat na, tunai hangsan tah a Bible eipepa mamau, cross a hung thipa chu kei kahi, tia, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi, Alpha Omega kahi, Satan in asei theilou ho ahin sei a, keima hiche kha che tia Pathen hung kiphon phat na hi, hiche laiya kiphongpa hi Pathen ahi tipa hi, tuni chan geiya idinpiu ahi. Hilou sasa hin, hilai kiphong hi Satan ahi, koupupa ahi, gao ahi, memorize abol tho hi tia kisei pa hi. Tunin Pathen bon u te kati, sopite ho. Hia chu tampi seipong kate. Lunglut tah a, itao nilhum jongle tao dingin Pathen dong u te kati. Hepa, keiho vang kakipah tauve Hepa. Ahivangin kipah thei nailou ho hi, ipi ti nangma hou sunga hung lut thei ding ham? Gal le toh la katoh tauvin, gal ni na katoh vang hin, alungtah ho ivet na hile, alung u ahei chom gu naisai pouvin. Atah cheh, atah cheh toh abang tan. Thuphon lang khat ivet kit na hile, gal jou kon hitauve ati ahi. Hepa, tunin Hepa tin Pathen, ken jong a topic ding itaonau point jong kasei thei poi. Pathen eipeh peh uvin tao phat u te ti hi kadeisah ahi. Pathen koma kiphin u te kati hi. Nehemiah in Israel chate kajat kanam a dingin tia ngaidam athum ahi. Nasuh te ding ati hin. Tuna eiho, Nehemiah in bon Israel mite Pathen nasuh te, suhkhelna ngaidam in tia tao thei ahile, tuna eiho asuhte jong ihi pouvin, achate ihiu ahi. Achate chu Pathen anga ikitom uva ahile, Pathen in Nehemiah lungthim sunga ataona asana, Jerusalem nikho 52 sunga ban atundoh thei ahile, eiho asuhte a kikou jong hilou, Pathen kachate, kangailut kachate tia Pathen in eilailah tauva ahile, tuna ipa koma itao uva ahile Pathen in ibola inam u hi sudam louva koi ding ham ti pa hi, hiche pa chu tahsanna chu itao diu kadeisah ahi. Anung langa hon ijah thei nauva. Hijeh chun tuni sopi le naote ho, eima hin dinmun in, houlhacha ho sese jong lungset tah in langa hung dingdoh uvin lang. Taona lamkai ho hijongle langa hung dingdoh thei uvo, hiche langa hin. Pakai koma kisurrender lou te. Pastor Mangboi in taochaina nei ding ahi o. Pastor sese le langa pate ho sese jong, ihinau ikisonpipi uvin imacha napang poi, Pathen. Nangma nacha kahin, evangelist na katongin, Pathen na katongin, ahivangin Pakai, nangma nacha hina kaneija, ahivanga Pakai, tunia hi mite hon kataona asan theilouva, nangin kamite ho lungtah chunga na natoh lou ding ahile Pakai, ka pastor hina jong lamang tan, evangelist kahi jong lamang tan tiu, ipi apang dam? Title a ikijih uva idinpipi uva Pathen in ikou, Pathen o ikoudoh theilou nau ahi bep ma ahile, Hepa, Mosi bang kisurrender lou te kati. Nehemiah bangin kisurrender lou te. Pakai kachonse tauve tiu te. Ihina ikisonpi uva tunia hi, o, aseithem ding ikitet uva ipi phachom dam? Ahung ding hon, o, ajahna lou ahile, naltah thu kasei a ipi phachom dam sopite ho? Huhdoh dinga lomchangte ho khu kihuhdoh theilouva ahile, tunia chulai ivahchoi hi, Hepa, vahchoi jong aphanai. Ahung dinga lomchangte ho hi Pakai, neipeuvin tia hi tuna hi Pathen anga kisurrender la taokhom dingin ibonchan tao hitin Pastor Mangboi in taochaina ahin nei ding. Kino louhel in Pathen. Nu Nengbul jal in Pathen ithangvah uve, khut be piu te. Akum u ivet le, lim u ivet le, tehse u ahitan. Ahivanga, chulai kipah tah a ansah ho chu, ahung dindoh pau, alungthim u, alunggel, akigotna pau jal le Pathen ithangvah uve. Aban, taona gol khat iche kit u hitin. Nehemiah bung 2 hi vetna hile, hijeh chun janlai a kahung kile kit, kahung kile kit in, phaicham lam kahin hon, ahivangin pal ho chu kahin khol phei phei jin ahi. Hiti hin kahung kinungle kit in, phaicham kelkot phunga kahungin, kahung kile tai. Hichea hin vaibola pang ho chun, hoilam che hi kahi hija, chule ipi kagabol ham ti ahedoh pouve. Chule keima jong Juda mite hiuhen lang, thempu ho hijongleu, milen milal ho hiuhen, vaibol thunei ho a pang ho hile hiche natonga pang ho, pang ding midang dang ho geiya chu kaseipeh lou lai hi, kaseipeh lou lai hel ahiuve. Chulai gasimdoh nau chu Nehemiah hin Susa khopia uma, Persia lengpa Jehoiada mapanga, apohnat behseh jeh a chu Jerusalem sapha dinga ahung kigong ahin. Ahung kigot phat na hin aban lang chu ivetna hile, gen sakol ham khat a touva hi khopi chim lai a, jan lai a khol le, khopi sung ani gem tah dan chu kei touna gancha tailou, gancha dang aumpoi ti jong chu aseina imu diu ahi. Hiche lai a hin tua in simdoh nau chun, sahphat ding hi kagavet lai a hin, sapha khom dinga lamkai kachan khompi ho, thempu ho hen lang, Juda mite hen lang, natong dinga kakilhon lutpi ho hijongle, hoiya che kahi chu ahepouve ti chu. Aloi atoh khompi ho imut nom laitah a, Nehemiah in midang sanga hin bol chu ipi ham tile, hoilai lai chim ham tia aman hin agakhol chu. Sakol a che theina lai sea che a, sakol lut theina lou lai kenga kachena lai ati. Asung chu simchai ahile. Tuna jong nam lamkai te ho hi, eiho WhatsApp lah thil dang danga iboi laitah uva jong mi ijat ham khat hin, jan imu mo a, tou mo a, ding mo a, nampi khankho ding gel a lamkai tampi um ahi ti jong hi igeldoh diu ahi. Thuphon mun khat mun ni in sim inge kating. Tuchung Thuphon bung, verse 24 na hin, ngaijuvin. Tahsa a nathum ho keiman pe nange. Ahin, nalhagao u neipe masa uvin ti. Pathen tahsa nathum ho nape nauvinge. Ahin lhagao a keima, nalhagao neipe masa uvin ti. Pathen Israel nam ani lhenna hi, tahsa lhenna, chutile lhagao natong dinga, tahsa lhen phattheiboh masa a, lhagao a next a dinga ani gon ahi. Tuna eiho in lhennau hi, lhagao vang kipan a, lhagao neipe masa uvin, tahsa jong natung nauvinge ti. Kala la jong kana sei jingin, Pathen in lhagao phattheina kiti hin tahsa jong a cover ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Tuna ilhagao hi Pathen ipeh poupou uva ahile, Pathen hin vangam ilhut diu sehseh chu hipon, leiset jenga jong phattheina boh uvinge ti ahi. Hijeh chun Pathen in, tahsa nathum u jong chu nape nauvinge, ahinla amasatah in, nalhagao u neipe masa uvin ati. Aban chu vet kit ahile, hiche ho chu nangho nam mite nabonchauvin, keiman kadeipen chu hiche chu ahibouve. Pathen in inam pumpi uva eiho dinga eideipeh u chu, eiho chunga thilpha hin bol theina dinga Pathen eideipeh masa u chu, ivamang louna diu le phattheina bulhingset, abul langa kasei banga, Ngailutna bulhingsetna hung vaikun pa Pathen chun, bulhingsetna phatthei ikilah theina diuva, aman eideisah u chu nalhagao u nahin pe masa uvin, hichu nanam pumpi diuva kadeisah ahi ati. Akilom phat ahitapoi ti. Tua inampi dinmun u hi akilom lom ibol laitah u hi chu. Isei ho akilom huh huh na, ahivang atah hilou ati na chu Pathen hin. Tuchan geiya nandinpi u atamjo hi akilom ahi ti chu. Hichu akilom lom bol ho chu Pathen in nalhagao neipeuvin ati chu, Pathen lhagao ipeh lou lai jeh uva chu, akilom tho hinkhoa chu ivaitham nalai u ahi. Mitmua akilom maimai ho dingin phat aum tapoi. Ajeh chu tu hi chang at laitah, chang at lai a gakinalsah le a, baya lang gache le a, gakholjin le a, natoh ding donlouva um, hinkho man phat ahipoi tin ahi. Kinalsahna ding phat, akilom lom bol phat ahipoi. Mitmua kilom maimai ho bolna dingin phat aum tapoi. Kasei chu la chang at lai a chu. Min jan a imu jongle kithoudoh a, tujan go ju dahai mo, jing ju kha daham, aju le iti daham. Aju lou le tha tip bia at loi loi a. Kum khat hin toh chu, nikhat nini sunga jong, go le dai ja a jong, ichang galu chu kitup lou thei, nikhat nini a jong kitup thei. Hia chu eiho a dinga hi Pathen akhang akhang a, leiset kisem masanga kona nangho vil dinga kahin thilgon pa chu Pathen in tu chunga eivil phat uva, aga luhkhom dinga eiho hi chang at lai tabang ahi ti. Imitlhi a chang iha at u ngai ahi sopite ho. Ahoija kijep phat ahitapoi. Mihem vetna polama ajep, kijep hoiya, ahoi hoiya kijep phat ahipoi. Kithupi sah phat ahipoi. Kei hi chuche kha chuche kahi tia kithupi sah phat hilou ahi. Sei banga chu, chelanga pastor, evangelist, houlhacha, minu mipa haosa, nam lamkai kitam a chu. Pakai, hiche kajat kanam mite ho hijat huhdoh lou lai a um a. Kum thum val kiphong ta a, mite hon Satan ati thei nalai ahile. Pakai, aja ho keiho mitmo, keiho lhahsam nahinte. Pakai, kalhahsamna kalhilna um ham, tia ikikhol phat u ahi. Thungai tahtah isei uva aphanai. Thuloupi tahtah isei u aphanai. Hijongle thusei ho chun nampi chang at chu iha atdoh louva ahile, sopite, Pathen kipana le eiho kipana, nampi Pathen ankouna pa chu full meaning, Israel te jong 100% alolhin lou tabanga, eiho a jong injo tengle ijat ham khat eiho lhahsam jeh in Pathen in alondoh ding dol, longdoh louvin um kha dem ti pa chu the big question hi ahi. Abraham in maicham ana semin, maicham ana semna a chun ana lulu tan ahile, amaicham semna muthangte hon ana ne tan ahile, nampi in ijat ham khat lhahsamna Bible a imu uvin. Tuna jong nomsa a ibol chu ibolnau chu, maicham a Pathen ibelnau chu, Pathen eiseiphatnau chu, hijongle eiho ikiloupisah u ham, ikithupisah u ham, ikipa lan kah u ham, ahilou ilungnop kah lan kah uva jong mi ijat ham khat lhagao mang thei ahi. Hichu nampi a dinga lhahsamna hithei ahi. Hia chu kithupisah phat ahitapoi, leng le lal kichu phat ahipoi, lit le lal kichu phat ahipoi, lhagaova thutah a kacha. Tuna Pathen in kacha tia ahile, He Pa, kanam chankhompi teu tahsan lou ho iba ti ta ong, He Pa, itia Pathen, itao, itao, ikaka jeng ding. Hila kajah nom chu, kangai nom chu ipi ham Nehemiah in kakap kap jenge ti chu Pathen koma. Pathen koma kah hi tunga kitung hi chu sopite. Eimitmo louva jong mi a dinga kah ding tin hi chu Nehemiah in. Tuna eiho nam sunga tahsan ho ding aphanai. Atahsan lou ho dinga ikah, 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 ikah kah jeng diu chu Pathen in tuna eiseipeh nom u ahi. Akilom lom a, ahoi hoi a, apha apha, lit le lal kichuna phat hilou hi sopite. Chang at lai hibouve, tu hi eiho dinga. Pakai, ka hinkho dalhang kating, chang at in chinge ta. Pathen koma ikiphin a, Pathen koma hilai tao sehseh hilouva, bol thei thei ibol ding hi Pathen eideisah u ahi. Aban chu gave kit ute, ka insung nahin lonkhum phat u ahitai ti chu. Kacha, lhagaova thutah a kacha nahin nabang tah uva, ka angsung nahin jut uva, ka angsung nahin lokhum phat u ahitai ti chu. Hichea hi kijih hin, kapuma asei ahi ti chu. Eihon ijah lou, chulanga Pathen lhachapun ahin sei chu. Kapuma asei chu chi, tua kahin simlhah asei lai. Nehemiah in asei banga, He Pa, amite a kap kap in kakap kap jenge ti chu taona a. Nam sempha ding mi chun mi adem dem lou ahi. Nam sempha ding mi chu Pathen anga kap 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 jeng ahi. Isuhmil lou diu ahi. Mi tampin Pu PC nasatah in adem in. Thuphon masa langa chun nanam pumpiu taona sanga ama lhilonna hi nasa jo ahi ti chu. Hilai a mi asang aja itaonau sanga kamipa taona anasa jo ahi ti chu Pathen thuphon a chu. Hiche chun nampi tungdoh ding kiti chu mitlhi a tundoh ding tina chu sopite. Chi kitenna hi naisai poi. Bolthei kitenna hi naisai poi. Inampiu kitundohna ding hi mitlhi ahibouve. Tuna hiche kahin simlhah jong hi, kap puma hingjing hatchungnung Pathen in hiche asim lai kap hi chu. Verse 25 na chun isim leu chun alhun tengle kap puma asei hi chu hiche hi. Tu hi kihoithosah phat ahipoi. Tu hi kiletsah phat ahipoi, let le lal kichu phat ahipoi. Lhagaova thutah kachate, ka angsung nahin jut uva, ka angsunga nahin lonkhum phat u ahitai ti chu. Pathen hin lhagao mangdoh avel akapi chu. Bible sunga Pathen Jesu Christa akana hi tamlou ahi. Tu chunga thuphon a Pathen kap puma asei hi tama tam hi chu. Ka lhagao mangdoh atam e, tani kap pe ta chu. Pathen action hoi hon imu ji pouvin. Hijeh chun nampi tundohna dinga sopite, lhia itundoh diu ahibouve. Eiho jong kavet le i dry tau chu. Kavet le kapohna chu atao ho. Ken atao lou ho kaboipi lou pi. Hilai a tao ho, mitlhi long puma la sah diu. Tuni vahchoi le kisa chu nom kasa chu. Na, mitlhi long puma, imitlhi pe thei chu, itao sehseh hilou chun la. Atao ho chu mitlhi ape ji chu. Tuna inampiu kitunna ding hi mitlhi ahibouve. Jerusalem kisah phatna dinga chu Nehemiah in mitlhi in kakap, kap, kakap jing e ti chu. O Israel mite, nachate hi kachonse tauve He Pa, nei ngaidam uvin tia nampi ngaidam athum chu. Tunia hung theilou ho ngaidam ithum u diu. He Pa, itiuva. Kana mitlhi a bou nampi tundoh diu hi sopite. Tuna mitlhi hahsel lou le, ichiniu ilampiu sao di chu. Kum 3 hung val ta, Pathen ipi abol nom ham. Eiho pulse, eiho sou hi Pathen avet hi bou chu. He Pa, tunin nang kangai tauve He Pa. Itiuva, Pathen, force in la kaseipeh thei pouvin. Hilai ni 1000 val katao tauvin kasei tauvin ipi tia hile. Mi tampin adem nalai hi doh, He Pa. Ipi kabol diu hitam tia Pathen idoh diu chu. Kei jong bol ding kahet talou chu. Taona point lheh ding dan jong hi hah ta chu la. Ani sia He Pa, ipi point a katao diu hita o, ta. Tujan struggle kahi chu. Pakai, taona point neo neipe tauvin tia ithum lou le, ken taona point neo kahet ta. Imin phah lou le khat cham talou na. Ahile He Pa, neipe ho le katao tauvin. Elijah taona chu kageldoh ji chu. Kum 3 le lha 6, go ju talou. Taona man ta chu la. Vei sagi jen taova. Asopa ja gave temo, meibol, hung kium lou ham, goju na ding atia. Atao chan sia, a result ahol peh chu la. Tuna jong He Pa, ni 1000 katao tauve tia, nikho kipapi uva. A result hoilang ham. Ipi tia na gal um um nalai ham sopite. Gal hi athip thei hita chu. Atahsan lou ho ingoh jong chu ithouna chu ahivang iho ahiu chu. Pakai, katao tauvin, ipi tile gal um thei nalai ham. Atao ho jong ikikhol lou le, gal a ban a hung peng nalai ding. Ahung lou ho hung le thei dinga chu eiho mopohna chu Pathen in. Tunin ahung lou ho ha ngoh pou te. Eiho kihakhol u ngai hi sopite. Pathen in vahchoi chu aphanai, hijongle Pakai amahon ja thei lou chu la. Natong tang, alungthim a natong tang. Alungchang u song ham? Tuna idem ho lungchang song khat cha um lou pi chu la. Songa kisem lou hile Pathen, alungchang sukhen lang. Tahsan sah tang ta tuna ikitom u ngai chu la. Ol ol a ikidip uva. Ikidei uva ipi phachom dem sopite. Tua vang pohkeh phat hi. Ka angsung nalhut uva, ka angsunga nakiloikhom phat u ahitai. Keiman van le leiset sempa, nathisan u, natahsau, tibah, nathisan u, natahsau va, natahsau tibah a, lonsah a hinna hupi, pia nahinsah pau, na Pathen u, keima kahi. Tuna natahsa uva um thisan, natahsa uva lonsah a hinna huhhing, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ti chu. Tuna eiho adem ho hen la eiho jongle, itahsa uva hi thisan um ahi. Thisan um pa, lonsah pa chu thisan hi circulate ahi lou va ahile, mihem chu kithi hi chu. Thisan lhom jeh, tam jeh hilou, thisan um jongle circulate chu um lou teng le kithi ding ta chu. Natahsa uva nathisan u um chu natahsa phei uva lonsah a hinna hu napeh uva, tuni chan geiya hinna napeh u, hingjing hatchung na Pathen u kahi ti chu. Tuna hinna hu vahchoi la isah thei u, hila tao thei thusei thei um pau hi, Pathen isung uva, itahsa uva thisan le tahsa phei a thajung hoa Pathen in vai ahom lou hihen lang le, ithi diu ta chu. Doctor jah a kihing ding le, athi ding ho doctor hon asuhdam ding. Thisan vat jeh a, thisan um lou a thi ding hile, thisan nei puma ahat lai thei lou ding chu. Tuna tahsa a thisan lensah a, lonsah a hinna neipa chu hu, hinna hu napeh u chu kei kahi ti chu Pathen hin. Achuti ahile natahsa a thisan lhaisah pa chun, ahin lhaisah lou ni le, ipi kiti, ipi ti ding ta. Leiset natahsa u that thei kahi ti nahi. Hen vam. 33 na hin ga ve leu hen. Tun nangho lah a nanam miteu, keima vilna tahsan louva eichutpha gu ho, keiman kalah lhah a kachutpha ding atam e ti chu. Keima eichutpha kigo nanam sung uva, eichutpha gu ho kachutpha ding mi atam e ti chu. Warning hita chu. Jao hen lang, ja hiu hen lang, video su sem, to sem tho jongle, miching nahi uva, hinna hu Pathen a peh mangcha them nahi uva ahile, hiche langa warning hi GMFDI kona warning hilou pi. Hingjing hatchungnung Pathen, kum 3 sunga lailunga hung kiphong pan, neichonpha gu hiuvin ati hi. Tuna keihon kasei son u hi. Hiche lai demna nati pau hi, hingjing hatchungnung Pathen demkha ihiu ahi. Nachonpha thei. Pathen kidemkha ihiu hi, sopite. Keima chonpha ding, kathupha, kathuphon chonpha ding kigo ho hi, kachutpha ding atam e ti chu. Kum 3 sung hita, kichai doh le tia ngahlel ho chu. Nei nikho kichai ding ngahlel tobang nahi bouve, sopite. Threaten hilou ahi, it's a warning. Ken kasei ahipoi, khat in asei ahipoi, hingjing hatchungnung Pathen akiphong pan asei ahi. Hichu ikingapchat uva ahile, eima thu ahitai. Kachutpha ding atam e, hung pullha diu ahi ti chu. Aphat jong asei kit ta chu. Hung pul vah tauvinte ti chu. Hung pullha diu ahi tia mo ngah lou pi chu. Vah ding, hung vah, pullha vah tauvinte ti nalai. Ipi lampi a pul ding kahepoi. Thina jong hithei, ahilouva le dammona jong hithei, ahiloule chihna le themna anei ho jong hithei. Pathen in aman talou jong hithei. Apulhah diu chu a reason tam ve ta. Ken kasei seng jou poi. Maybe different reasons. Pathen in apulhah na diu chu na. Pathen in adinpi louva Saul banga leng hi nalai, alhagao vin adalhah a. Melmate anga ahin kichai ding na. Paul jong, Saul jong chu Pathen in adalhah nom lou pi chu la. Leng hi nalai chu la dalhah nunga jong. Pathen thaonoi channa jong Pathen in adalhah nung jong um thei nalai. Without the Spirit of God, Pathen lhagao jao louva hinkho kimang thei chu. Goplhah na ding, pullhah na ding atama tam hi ajeh. Hiche keiya kona hiche o kavil sunga hiche ngaidamna thupha amaho chunga hiche kalhagao thaonu chu keiman avela kanu talou ding ahi. Pathen thaonu nachang, Pathen amanchah tahtah tampi ana um chu. Kamanchah kathaonu ti chu Pathen in atun jong um chu. Alungtah lah ahi. Ahivang kathuphon sunga ngaidamna o Pathen ahin bel diu chu seina chu. Achuti lou le kathaonu avel nu taponge ti ahile chun, lhagao thaonu na pa, lhagao matna ding, ahilou le Pathen na atohna ding pa chu limitation ijat ham chu Pathen in judgment abol ta chu. Hivang chu eihon aning kahe tapouve na. Pathen asei pa chu hi ahin. 33 na chu, kavil phat sunga ngaidamna o cheng kajah lou le, achung uva kalhagao thao kinu chu kajah talou ding ahi. Thuphon kichai doh loi loi iti vang uva, o, thuphon phat kum ijat a che ding kahe them poi, koiman he pouve. Hiche sunga hi ngaidamna o cheng kajah lou uva ahile, achung uva kalhagao thao kinu ti chu, chu kajah talou ding ahi. Nangho nam mite kei dingin imacha kham kangaipon. Nangho sanga lenjo le chingjo le hatjo nam keiman kakoi hilou ham? Nangho chihna lam, themna lam, boltheina lama sanga lenjo, loupijo um hilou ham ati. Pathen iti chan kanga ding ham tina ahi. How long should I wait? Ichan kanga a, keima kiphon sunga hi ichan kanga ding ham? Pathen ichan gei hung kiphon ding eihon ihet lou u ahi. Hiche sunga chu kathaonu ho Pathen in single out ahin bol ahi. Alhachate ho, kathaonu ho ti chu lam chom chom a, nam lamkai a anu loi um intin, haosa gam nga a anu loi um intin, lhagao man dinga anu loi um ding ahi. Pathen athaonu ati hi tahsa lhagao hi phat na chu, haosa upa anu loi um, atun loi um intin, nam lamkai lentah tah atun loi um intin, houlhacha lhagao man dinga atun loi um ding. Lam chom chom a Pathen eitun nau, nampi a dinga atun nau, itun nau tampi um ding ahin, hiche hoa chu keiman kaman talou ding ahi, ati ahi. Aban hi kisim be henlang le, phat hung lhing ding tan, achaina dingin 41 hin sim tange. Ahin, achung lang hin tampi hi tunia relevance tampi um in. Ahin, atop ni hung um ding ahi, ati hi. Agei hen an sei leu hen. Ahin, atop ni hung um ding ahi. Natoh ga cheh u, nahin kineh uva, nahin kilokhom diu ahi. Tohga cheh kiti hi apha tupan apha kilo ding, ase tupan ase kilo ding, atopna hung um ding ahi. Veuvin ati. Khatvei a veuvin ti ti ngai le, abana hung kisei ding hi, nakhang, lhagao nakhang hong in lang, nalungthim hong in lang ngaijin. Veuvin, hiche nikho chu anaije ati. Pathen in thutanna ahin bolna thil jouse ahin lahmangna ding nikho hi anaije ati chu. Atao ho jong thase pou hite, Pathen in achai ni, atop ni anaitai ati chu. Tunia ahung kichai teng le, akichai nunga itao, itao va ipi phachom ding ham? Thi nia kivahchoi choi a ipi phachom ding ham? Hinlai a ikivahchoi, ikingailut, ikilungset bou chu kibol kha ahi. Anaije, anaije tun. Tun nui jin natin, ati chu. Mi seikhel lou le le a nui nui uvin natin. Eu eu uvin natin. Tuin nakhalah thei, tuin nakhalah thei chan in euvin. Tun nakhalah thei chan in euvin ati. Thuhilpan asei chu le na, o, khangdong, nache nom nom che, navet nom nom ve, naneh nom nom ve, amavang ati. Inu ipa ten kakou le ana kichem chem tang o, anti kho. Ngah ding hita chu. Ana kichem chem o, kan kou kou a nang na, ana kichem chem ta, anti kho. Akibol be le mal hita chu. O khangdong, navet nom nom ven ati chu. Tuin nakhalah thei je, nakhalah thei chan in euvin. Nakhuisat ni le keiman nuijatna a, totna a kahin lha a, kahin lha nikho le navet le, navetna lang lang dong intin, napanpi ding umlouva, akiuseh a naum ding ahi, ati chu. Tunin vang i eu thei uve, WhatsApp group kalut ngam louna tam chu. Kidemna ho kave jin, jat dang nam dang kidem chu aphanai. Hiche lai a thu kiphong pa, hilai thusei lasa ho, Pu PS ho le Pathen lhachate ho hung kidem ho kavet ji teng le, Pathen ngaidam in ti tailou dang kahet lou. Eu eu ve, Pathen in. Van navet le hung dong ding, navetna jouse hung dong ding ahi ti. Anai tai ti chu, hiche chu. Hia chu veuvin. Hiche kavilna atopna jong anai tai. Nangma toga nakisan ding ahi. Tuna thilpha ibol a niseh a ni 1000 val hunga toga san ding nikho anai tai. A eu eu ho jong, na eu eu chu nangma mama nan kilu ding, toga nakisan ding mama anai tai ti hi sopi. Atahsan lou hon jong ngaipha uvin. Ni 1000 val kisam phong ta a, tonnopna nanei nalai a, nadei dei a hinkho naman nalai le, iba ilo diu ham? Avel, avel a kisei hitai. Hiche nikho chu anai ji, ati. Tuni kihoulimnau hichan chu hisau hitin, kiseinau Pathen phattheiboh hen lang. Nampi a dinga chainan, chomchan. Nehemiah in asei banga, nam lamkai ho dinga atumben taona mang ute. He Pa, nam lamkai te ho jong hi o, WhatsApp ma, call a, thil dang dang a chena ding um tadin la, Pathen ati hi a chu, chena Pathen avon a. Nehemiah banga Pathen in, o, ipi ti kibol le pha ding ham tia, jan imu mo, sun imu mo um nam lamkai te ho, hou lamkai te ho, adang dang te ho, tunia nampi a dinga alunggel angaito phutna pang ho, nam lamkai ho ding taona mang utin, achaina hi Pastor Thenmang in, Evangelist Thenmang in, in chaipiu le tunia dinga achaina hung hitante.